juga merupakan action. Hai semua, saya Wirni. Terima kasih sudah nonton video saya. So, bagi kamu yang belum subscribe YouTube channel saya, kamu boleh tekan like, lonceng, komen supaya kamu boleh tahu bila masa saya upload video baru. So, hari ini saya akan bercerita lagi tentang satu kisah pembunuhan yang dilakukan oleh seorang pemuda lelaki, di mana orang sekeliling itu mengatakan orang itu paling kejam. Kenapa? Oke, kalau kamu mau tahu orang ini, kalau sudah ditangkap, dia tidak akan pernah berhenti buat. Dia akan buat lagi. Dia sudah ditangkap, dia akan buat lagi. Menurut apa yang saya paham tentang cerita ini, dia melakukan perkara itu karena dia marah tentang masa kecilnya, di mana suatu hari ibunya telah menghalau dia dari rumah. Setelah dia dikeluarkan dari rumah itu, dia tinggallah di siring-siring jalan. Dan setelah bertahun-tahun berlalu, dia tidur di siring jalan. Tibalah satu masa itu dia ditimpa satu kemalangan, di mana kemalangan itu yang menyebabkan dia membuat keputusan untuk membalas dendam. Cerita ini sebenarnya sama dengan kisahnya si Luis Garavito. Ada sama sedikit, cuma dia ada berbeza-beza sedikit. Macam mana mau cakap apa? Dorang ada sama sedikit lah dong punya cerita. Saya sudah post juga kisahnya si Luis Garavito di saya punya channel. Kamu boleh tengok di sana. So, direct to the point, siapakah nama orang yang saya akan cakap itu? Clue dia, orang itu dihalau dari rumah sekitar umurnya yang sangat muda. Ataupun lebih jelas, dia masih kecil masa itu. Nah, apakah cerita untuk kisah kali ini? Siapakah nama orangnya? Stay tengok video saya karena kamu akan mendapat sesuatu yang menarik. Di Tolima, Kolombia, ada seorang pemuda telah melakukan pembunuhan bagi ratusan orang. Saya ulang lagi balik, kisah kali ini ada sama sedikit dengan kisahnya si Luis Garavito. Apa perbedaan dia? Kalau apa yang saya paham tentang kisahnya si Luis Garavito, cara dia memilih mangsa itu semuanya di sekitar budak-budak yang berumuran 8 hingga 12 tahun. Dan sebelum dia menculik orang itu, budak itu, dia akan tengok status mereka dulu. Tetapi orang yang saya akan cakap ini, dia tidak pilih sama ada dia budak-budak, apapun umur dia tidak pilih. Tetapi dia akan culik seseorang itu yang dia lihat berjalan-jalan seseorangan. Banyak lagi perbezaan dorang sebenarnya, tapi kamu harus belajar juga cari info dia, oke? So, siapakah dia? Namanya Pedro Alonso Lopez. Pedro dilahirkan pada 8 Oktober 1948. Dan dia juga merupakan anak ketujuh daripada 13 adik-beradik, yang dilahirkan oleh seorang perempuan yang berstatus di Kolombia saat itu. Kolombia. Ibunya bernama Belinda Lopez de Castaneda. Pada masa itu ibunya tidak pernah berkawin. Dia melahirkan anak itu 13 mereka dengan cara yang tidak sah. Artinya itulah. So, Pedro memang tidak pernah jumpa bapak sebenar dia semenjak dia kecil. Bila dia tanya mama dia, siapakah bapak saya sebenarnya? Dan mama dia pun tanya, saya hanya merasakan yang bapak kau nih, nama dia Medardo Reyes. Tetapi lelaki ini telah meninggal dunia sebelum Pedro dapat melihat dia karena dia telah ditembak. Semasa si Pedro ini ingin menyelamatkan satu toko serbaneka yang sedang diserang oleh orang-orang jahat masa itu. Kalau merasakan saja ini bapak kau, memang tidak boleh lah. Kalau begitu mesti yang sah. Disebabkan pekerjaan mamanya nih yang tukar-tukar saja pasangan.
Itulah anse mama dia. Saya merasakan. Itulah Monster of Andes ataupun si Pedro merupakan anak yang tidak sah, tetapi dia tetap dibesarkan seperti budak-budak yang lain. Tetapi disebabkan Pedro dibesarkan dalam situasi yang sangat-sangat teruk, dia terpaksa mendengar, melihat semua perkara setiap hari. Dan kalau kamu tahu, di sekitar rumah orang itu semua tempat-tempat pelacuran. So, kalau disimpulkan, kehidupan masa kecilnya sangat-sangat menyedihkan. Dan pada tahun 1941, oke, dengar baik-baik ya. Pedro semasa itu berumur 8 tahun, oke. Ibunya, Benilda, telah menghalau dia dari rumah karena si Pedro kedapatan oleh ibunya yang dia sedang untuk kakak dia sedang untuk itu. Bayangkan umur 8 tahun. Apabila dia kedapatan, ibu dia pun terus menarik dia, membuang dia dari rumah. Keluar kau dari sini. Jangan kau balik-balik ke sini ulang. Dari sanalah si Pedro keluar dari rumah. Dia tidur di jalanan-jalanan. Pada masa yang sama, negara itu dalam satu peperangan kekacauan politik dan banyak betul jenayah yang berlaku pada masa itu. Terpaksalah dia jadi pengemis. Di usia yang sangat muda, bayangkan 8 tahun jadi pengemis. Bukan itu aja, di umur 8 tahun dia sudah berani untuk memegang kakaknya. Tetapi pada satu hari ketika si Pedro sedang duduk di jalanan, dia sedang mengemis, datanglah seorang lelaki ini dengan pikiran yang masih belum matang. Si Pedro, lelaki itu pun berbicara, "Kau kesianlah di sini," bilang lelaki. "Kau ikutlah saya, kita tinggal sama-sama." "Saya tinggal 1 orang ya di rumah saya. Rumah saya besar. Saya makan 1 orang. Di dalam tuh saya tidur 1 orang. Tidak pun orang kasih kawan saya," bilang dia. So, si Pedro ini pun ikut lelaki itu. Berjalanlah dorang ini. Dan disebabkan juga si Pedro ini lapar, dia sudah macam mau tidur di tilam begitu. Dia mau ada kehidupan yang normal, bilang dia. Kalau bagi budak-budak ini mau keinginan. Si Pedro pun ikut dia. Sampailah mereka di sebuah bangunan yang terbengkalai, gelap. Masuklah si Pedro di sana dengan lelaki itu. Diserang si Pedro, dibuka bajunya. Tak mau cakap, kamu tahu juga kan apa kan dia buat. Dan sebelum lelaki itu jalan, dia sempat menendang si Pedro. Dia tendang. Terus dia cakap, si Pedro dia simpan dalam hati dia, ini akan jadi terakhir. Saya akan balas dendam bila saya sudah besar nanti. So, melalui case ini yang lelaki itu bawa si Pedro di bangunan terbengkalai, di sanalah dia menimbul rasa dendam yang amat sangat. Di usia yang 8 tahun tidak sepatutnya menimbul rasa dendam. Sampailah Pedro ini berumur 12 tahun, dia masih mengemis. Tapi dia pindah-pindah tempat, sampailah di Bogota, Kolombia. Sedang dia duduk mengemis, datanglah sepasang suami istri orang Amerika Syarikat kepadanya. Dan suami istri itu pun berbincang untuk bawa si Pedro tinggal bersama dorang. Pedro pun ikutlah dia dengan suami istri itu, dan mereka menganggap Pedro sebagai anak angkat mereka. Setelah beberapa minggu berlalu, Pedro dibersihkan, dia diberikan makan, dia diberikan pakaian baru, dan dia diberikan pembelajaran. Dia didaftar di sebuah sekolah
anak-anak yatim piatu. Tetapi Pedro juga dikacau di sana. Dia dilecehkan oleh seorang guru lelaki. Setiap hari bila Pedro datang ke sekolah, cikgu lelaki itu akan melecehkan dia, akan merogol dia. Si Pedro ini pun tidak tahan sudah. Dia juga tidak berani untuk bagi tahu kepada dia punya mama dan bapak angkat dia. Pedro pun melarikan diri dari tempat itu dan meninggalkan kedua-dua ayah dan mama angkat dia. Setelah dia berjaya melarikan diri, tinggallah dia di sebuah kawasan lainnya dan menjadi pengemis lagi. Namun dia merasakan dia punya cara untuk perjalanan hidupnya kan tidak memberikan apapun keuntungan. Tiada duit pun datang, bilang dia. Bayangkan mengemis di kawasan yang penuh dengan kejahatan, tidak orang lalu lalang. Hingga usianya yang ke-18 tahun, di sanalah dia mula untuk melakukan kejahatan kecil-kecilan. Contohnya, dia akan mencuri, dia akan mengurik kereta, kunci kereta kan dia akan buka. Lepas itu dia akan pandu kereta itu dan dia jual. Apabila kereta yang pertama itu dia curi dan dia jual, dia dapatlah duit. Dia merasakan benda itu yang sepatutnya dia buat selama ini. Waktu dia curi lagi, sampai dia tertangkap oleh pihak polis. Setelah dia ditangkap, dimasukkanlah dia dan ditahanlah dia dalam jail, dimana dalam kurungan itu ada 5 orang. Dia, si Pedro dan 4 orang lagi kawan dia. Namun mimpi buruk menimpanya si Pedro. Saya tidak tahu apa keistimewanya si Pedro ini sampai dorang mau perkosa dia. Pada malam hari, tiada pegawai pun menengok si Pedro. Keempat-empat orang itu menyerang si Pedro. Mereka bergilir-gilir bersetubuh dengan si Pedro. Tetapi pada masa itu Pedro tidak tinggal diam. Tempat itu juga merupakan kali pertama Pedro melakukan kejahatannya dengan membunuh, di mana dia akan mencari jalan untuk membalas dendam kepada keempat-empat mereka. Dia akan membunuh keempat-empat ini dengan cara yang sangat senyap, tanpa orang tahu bahwa Pedro ialah pelaku dia. Setelah dia berjaya membunuh keempat-empat mereka ini, dia pun dibebaskan. Pada tahun 1978, lalu Pedro pun berpindah ke Peru. Peru adalah sebuah negara di Amerika Selatan, juga merupakan sebuah rumah hutan hujan Amazon, Machu Picchu, Bandar Purba Intan yang tertinggi di Gunung Andes. Dan oleh karena si Pedro masih marah, serta dia masih tidak puas hati tentang apa yang dia alami di penjara, dengan masa kecil dia itu dia masih ingat. So, semasa di Peru lah dia memulakan untuk mencari mangsanya, di mana dia tidak memilih mangsa itu umuran berapa, tapi majority mangsa dia gadis muda. Macam biasa cara si Peru untuk menangkap mereka, dia akan berpura-pura baik, memperlawakan mereka untuk berjalan dengan dia sambil bercerita begitu. Lalu setelah mereka penat, sanalah Pedro akan menyerang mereka. Terlebih dahulu dia akan menyiksa orang itu sampai pingsan. Setelah dia tidak sadar, barulah Pedro akan menikmati batu badannya. Setelah dia puas, barulah dia akan membunuh mangsanya itu dengan mencekik. Hari demi hari Pedro menjadi sangat ganas. Dalam satu hari dia akan mencari mangsa ataupun menyiksa mangsa itu 1 hingga 4 orang.
Dan akhirnya pada tahun 1978, Pedro masih di Peru. Dan tiba-tiba satu hari itu, si Pedro telah ditangkap oleh satu kaum Ayacuchos. Suku Ayacuchos. Ayacuchos. Di mana Pedro masa itu mencoba untuk menculik seorang gadis perempuan bersama dengan ibu dia masa itu. Apabila ibu dia menyadari gadisnya itu, budaknya itu tidak ada, ibunya pun teriak-teriak mencari dia punya anak. Sana juga si Pedro tertangkap oleh kaum itu. Kalau kamu mau tahu, si Pedro tidak dikurung tahu di sana. Kaum itu menyiksa si Pedro sampaikan dia hampir ditanam hidup-hidup. Kamu tahu macam mana? Kaum itu menggali satu lubang yang sangat dalam sampai dari leher nih pergi bawah tertutup. Begitulah cara si Pedro kena tanam. Sedikit lagi si Pedro mati masa itu. Tetapi datanglah seorang pemuda ini. Berbicaralah dia dengan kaum itu, bercakap sampai dia berjaya untuk meyakinkan mereka supaya si Pedro ini jangan kita siksanya sampai mati, kita bagi dia dengan polis, biar polis yang buat semuanya. Kalau polis tahu kita menyiksa seseorang tanpa ada bukti yang kukuh, kita akan kena juga ulang dia. Jadi karena serahkanlah tuh si Pedro dengan lelaki ini yang bercakap dengan kaum itu, pergilah dorang di balai. Sampailah dorang di balai, pihak polis Peru pun tidak dapat membuat apa-apa, sebab tidak ada bukti yang kukuh dan si Peru ini pun bukan orang di sini. Nah si Pedro pun diantar di negara dia. So apabila si Pedro dieksekusi, dia mengaku dengan yakin. Pedro juga jujur memberitahu pihak polis di Kolombia. Dicakap, saya telah menculik, merogol, membunuh hampir dan lebih 100 orang gadis di sekitar tahun 1977 hingga 1978. Dia yakin. Dia bagi tahu betul-betul dengan pihak polis yang dia sudah buat benda itu. Tapi pihak polis tidak percaya dengan pengakuannya si Pedro. Selain itu, si Pedro juga mengakui yang dia suka gadis yang lemah lembut, seperti gadis-gadis di Ecuador, karena mereka seorang pribadi yang senang percaya dengan perkataan manis. Dengan itu, pihak polis tidak percaya dengan semua pengakuannya, dia pun dibebas. Setelah Pedro dibebaskan, adakah dia akan berhenti untuk melakukan kejahatannya? Tidak. Dia buat lagi. Dia mencari lagi mangsa-mangsa dia. Untuk dia nikmati dia punya tubuh badan dengan dia macam dia kasih bunuh begitu. So, adakah Pedro akan ditangkap? Selepas 2 tahun kemudian. 2 tahun kemudian, bayangkan begitu banyaknya sudah listnya si Pedro. Pedro Alonso Lopez pun berjaya ditangkap lagi karena dia dicurigai ingin menculik seorang anak gadis ketika berjalan-jalan. Dan Pedro Alonso Lopez pun disoal siasat lagi. Dia cakap lagi perkara yang sama. Kenapa kamu tidak pernah percaya aku? Aku sudah mengaku, aku sudah baik kamu hit. Saya pun tidak tahu kenapa pihak polis sana masa itu tidak percaya. Mungkin cara si Pedro cakap, dia punya reaksi muka mungkin orang membuatkan orang tidak percaya dengan apa yang dia cakap kali. So si Pedro tidak dibebaskan, dia ditahan untuk beberapa waktu di penjara. Dan masa itu, dalam penjara itu ada seorang penjahat, macam orang tahanan lah di sana dengan dia. So berceritalah dorang. Kenapa lah dorang tidak percaya apa aku cakap? Aku sudah bagi dorang pengakuan yang betul-betul. Dia bagi tahu kawan dia, kawan, kau tahu kah? Aku betul-betul buat tahu. Aku menculik orang-orang yang aku nampak. Terus tuh aku menikmati dorang punya badan. Aku cekek dorang sampai dorang tidak dapat bercakap.
Pedro juga mengakui jumlah dia membunuh orang-orang itu. Pedro bilang, di Ecuador saya sudah membunuh hampir 110 budak-budak. Di Kolombia 100 orang. Dan di Peru pun 100 orang. Setiap hari saya akan menghabiskan 3 atau 4 orang mangsa saya. Pedro akan memberikan mereka ucapan dan pengharapan yang sangat manis. Dia bilang, ikutlah kau kunuk dengan aku. Ada rumah cantik. Aku punya. Nanti kita makan sama-sama juga. Kamu tahu apa dia punya rumah? Kuburan. Setelah Pedro menghabiskan nyawa orang itu, dia akan membuang mayatnya dalam kuburan yang telah digali dia. So, itulah pengakuannya si Pedro. Dan suatu hari, kilat dan hujan pun melanda kawasan itu. Pihak polis pun mulai untuk mempercayai apa perkataan dan pengakuannya si Pedro. Akhirnya Pedro membawa pihak polis itu ke tempat kejadian. Tibalah dorong tempat itu, dengan bantuan hujan, nampaklah tulang-tulang yang timbul di atas tanah. So, percayalah pihak polis, Pedro Alonso Lopez pun ditahan. Setelah mereka kaji semua tempat itu, mereka menjumpai 53 senarai orang milik tulang-tulang itu. Akhirnya Pedro atau nama penuh dia Pedro Alonso Lopez dijatuhkan hukuman penjara 16 tahun. Mengikut undang-undang Ecuador dan kesalahan atas pembunuhan seramai 110 senarai nama kanak-kanak yang hilang dan 53 senarai orang yang tercatat pemilik tulang-tulang itu. Namun begitu, pihak polis tidak dapat memperpanjangkan hukuman tahanannya si Pedro karena bukti-bukti belum cukup kukuh. Why? Because pengakuan si Pedro dia telah membunuh hampir 300 orang, Ecuador, Kolombia, dan Peru. Tapi mereka hanya menjumpai 100 lebih orang. Namun begitu, menurut pengkajiannya pihak hospital, Pedro Alonso Lopez dapati tidak siuman. Dan hakim pun mengarahkan Pedro untuk menjalani hukumannya di sebuah hospital tahanan. Dan selepas 14 tahun berlalu, Pedro masa itu masih hidup dan dia berumur 50 tahun. So, adalah yang menjaminnya si Pedro, dan Pedro pun dibebaskan pada tahun 1998. Setelah dia dibebaskan, tiada orang tahu di mana keberadaannya si Pedro. Namun, pada tahun 2002, selepas 4 tahun kemudiannya, pihak polis telah menerima laporan lagi tentang kehilangan budak-budak, juga penemuan mayat, mana kondisi mayat itu sama dengan jenayahnya si Pedro. So, itulah kisah untuk hari ini, mana kisah dan video kali ini menceritakan tentang seorang pemuda lelaki yang dilahirkan secara tidak sah. Dan secakap kisah ini sama sedikit dengan storynya si Luis Gravito. Pemuda itu bernama Pedro Alonso Lopez, mana kisah kecilnya sangat-sangat menyedihkan. Di umurnya 8 tahun dia telah dihalau oleh ibu dia karena dia telah melakukan satu perkara yang tidak sepatutnya bagi umuran seperti dia untuk melakukan itu. Selain itu, dia tidak pernah berjumpa dengan ayahnya. Kehidupannya apabila dia membesar, dia keluar masuk penjara. Walaupun setiap kali dia ditangkap, dia mengaku dengan jujur, tapi tidak orang percaya dia. So, apa pengajaran dalam kisah ini? Banyak perkara. Kita sama-sama belajar apa patut yang kita ambil sebagai pengajaran dalam kehidupan kita. Terima kasih karena sudah nonton video ini sampai habis. Nah, apa sama cakap. So, apa pengajaran yang kita dapat dari kisah ini? Banyak perkara. Kita sama-sama belajar dan mengkaji apa yang seharusnya kita ambil dari kisah ini. Nah, apa pendapat kamu untuk kisah dan story kali ini? Sila komen di bawah. Atau kamu ada story apapun yang kamu bisa cover lepas nih, sila komen di bawah.
See you in the next video. Saya Werni. Thanks for watching. Dengan memberikan mereka ucapan